Hay situaciones que pasan en la vida de uno y que la cambian para siempre, marcándola con una huella significativa. Uno nunca es capaz de presentirlos, pero cuando llegan, sabe que lo que le ocurre es algo que hará que nunca sea igual. Sin ninguna duda, los protagonistas de esta historia ni siquiera se imaginaban que algo así les podría pasar durante un día cualquiera. Conozcan a Johnny Alquintra y su hijo Johnny Carrizo, dos hombres que vivieron una experiencia que los marcó para toda su vida. Bienvenidos a un nuevo capítulo en Tops y Misterios. Iniciamos. El padre y su hijo estaban conduciendo por la carretera cerca de la ciudad de Antofagasta, en Chile, cuando se dieron cuenta de que en el pozo de alquitrán que se encontraba al lado de la carretera había algo que se movía. A los hombres les pareció raro y a la vez curioso de lo que habían sido testigos. Por esta razón decidieron bajarse del carro e investigar dicho pozo. Al bajarse se percataron de un hocico que sobresalía del asfalto. Luego escucharon un sonido raro al pasar cerca de un hoyo. Fijándose un poco, se quedaron paralizados viendo que se trataba de un ser vivo que estaba atrapado en el alquitrán. Al llegar, ante sus ojos apareció una perra. Los hombres vieron con horror que estaba tratando desesperadamente de sacar su cabeza fuera de la sustancia pegajosa. El animal estaba asustado y cubierto completamente de alquitrán que le impedía moverse. Era horrible para ellos ver cómo la perra estaba tratando de mantener su cabeza fuera, luchando por su vida. Nada más verla, el padre y el hijo supieron que tenían que sacarla de allí, costara lo que costara. Apiadándose del animal, se pusieron a jalar. Sin embargo, no fue un rescate fácil, pero al final sacaron al animal, que estaba muerto de miedo. Según lo que sospechaban los hombres, a la perra la habían dejado en el charco y por mucho tiempo la pobre había luchado para sostener la cabeza por encima de esa trampa mortal. El padre no sabía bien cómo ayudarle y decidió pedir más ayuda, así que los hombres llevaron a la perra a una clínica veterinaria. Allí los veterinarios supieron cómo retirar los restos de la sustancia tóxica y darle a la perra el tratamiento necesario. Trabajando en equipo, el personal de la clínica lavó con cuidado todo el cuerpo de la perrita. La tuvieron que bañar varias veces, ya que fue todo un reto quitarle todo el alquitrán. El proceso completo de lavado duró 4 horas. Cada toque de amor del personal la hacía más fuerte a la perrita. Cuando finalmente terminaron su limpieza, ella comenzó a mover su cola. Fue entonces cuando los veterinarios supieron que tenían una sobreviviente en sus manos. Teniendo en cuenta el estado en que encontraron a la perra, el padre y el hijo creen que el animal había sido arrojado intencionalmente al pozo de alquitrán y fue dado por muerto. Por suerte, la familia va a presentar una queja de abuso con la esperanza de encontrar a quien fuera responsable del abandono del perro. También han decidido adoptar a la perra, a la que han llamado Quitrán. La perra se convirtió en un miembro de la familia, a quien quieren muchísimo. No se sabe cuánto tiempo Quitrán había estado atrapada en el pozo de alquitrán, pero por un milagro el padre y el hijo la notaron y decidieron ayudarle. Esto debe servir para nosotros como un impulso, para que todos sigamos nuestro instinto cuando sentimos que algo está mal. Si el padre y su hijo hubieran decidido hacer caso omiso de lo que sentían, la perrita habría muerto en el pozo de alquitrán. La triste realidad nos dice que hay muchos perros como Quitrán sin hogar, que padecen terribles maltratos por culpa de cobardes bestiales y que son capaces de hacer algo tan cruel como arrojar a su propio perro y dejarlo morir. Menos mal que Quitrán está viviendo en una casa llena de amor y nunca más nadie la va a abandonar de esta forma tan horrible. Y hasta aquí, un nuevo capítulo en Tops y Misterios. No olvides suscribirte y dale me gusta a este video. Compártelo en tus redes sociales. Hagamos conciencia y por favor paremos esto ya. No más maltrato animal. Ve y cuéntale a tus amigos que en YouTube hay un nuevo programa llamado Tops y Misterios. Nos vemos.